Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Sakarya'dan Langoza ormanlarını çektim. Burayı size yansıtacağım. Ve Karasuyu sahilini çektim. Karasu sahili kumu harika. Denizi de yani gördüğüm kadarıyla pis değil. 2 gün burada kaldım. Bir gün su dalgalı değildi. 2 gün dalgalıydı. Tabii ki burası Karadeniz dalgasıyla meşhur. Karasu'da karavanlar için yani ben geldim şu an için bir şey demediler. Tabii ki her an her şey değişebiliyor. Ben Eylül ayında buradaydım. Gayet sakin ve düzgün, güzel bir yer. Yeni gelişmekte olan bir yer. Uzun zamandır burası çok talep görmediği için herhalde yeni düzenlemeler yapılıyor. Bu sahildeki bütün evleri kaldıracaklarını söylüyorlar. Yolun öbür tarafındaki evler kalacak. Yoldan denize olan evleri kaldıracaklarmış. Karasu karavanla değerlendirilebilir bir yer. Yani benim hoşuma gitti. Denizde dalga varsa kumu var, sesi var. Onları kullanırsınız. Evet, bu videoda Langoza ormanları ve Karasu sahilini çektim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.
Sakarya Nehri'nin denize aktığı yer. Hep ben buradayım. Bana derler ki uçurtmakçı amca nerede? Karasu 3. kulenin orada. Derim ben şimdi uçurtmadı bakayım. Biraz daha yukarı. Kendine iyi bak. Karasu'ya da girelim değil mi? Dümdüz de girebilirsin.